Aduh, kepalak lagi deh. Apa gara-gara baju gua merah putih dikira anak SD? Banyak juga hasil rampasan kita. Tapi inget ya, perhiasan yang ada dalam situ bukan buat kita. Ayo ini nolong lu, bukan buat kita pribadi, buat nolong orang banyak. Iye, ayah kan cuma bahas dendam sama tuan tanah yang udah ngerampok. Ini, Babe pengen ngasih lu ilmu kebal. Soalnya Babe lihat kayaknya lu udah siap buat nerimanya. Iya, Be. Makasih ya, Be. Makasih. Kuda-kuda. Udah, Be. Belum. Gue lagi numpang nender ini. Agak sabar banget bocah ya. Makasih ya, Be. Iya. Selamat ya, Bang. Iya, sama-sama. Iya, selamat, selamat ya. Murid-murid. Lo kumpul coba di sana. Semua ilmu yang Babe punya, udah Babe turunin ke lu semua. Babe pesen, tuh ilmu kudu digunain buat jaga diri lo. Buat nolong orang lain yang lagi kesusahan. Jangan dipakai buat pamer, apalagi sosokan. Hamba. Paham, Be. Iya, maksudnya tuh, paham? Paham, Be. Pokoknya awas. Kalau Babe sampai ngedenger berita nih, ada kabar yang bilang bahwa tuh ilmu digunain buat kejahatan, dipakai buat yang kagak-kagak, Babe tarik lagi tuh ilmu. Emangnya bisa ditarik, Be? Lah bisa lah. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Be. Lah. Anak Babe yang demplon, ada apa nih? Ini, Be. Tadi ayah bikin cemilan di belakang. Alhamdulillah. Waduh, tahu aja Babe lagi lapar. Wah, singkong rebus lagi. Mereka juga pada pengen nih. Murid-murid. Udah dulu latihannya. Nih, lo cicipin nih makanan kesukaan Babe. Ambil atu-atu. Sisain Babe lo atu. Nih. Nih, cepetan pakai nih kalung gue nih. Ini tuan tanah, bentar yang buat kayak Monas. Iya. Gimana nih kalung ayah? Itu kalung apa rantai kapal? Ntar ayah beli rantai kapal, ayah jadiin kalung. Centeng. Udah pada lo tagihin belum tuh utang-utang warga? Lah, perasaan semuanya udah lunas deh, Tuan. Kasih tahu, kasih tahu. Wah, panjang, panjang amat. Heh, asal lu tahu ya, utang warga ke ayah sama laki ayah kagak bakalan pernah lunas karena bunganya tiap hari bertambah. Terang aja rentenir. Heh, apa lu bilang? Sini. Ngomong apa lu? Jongkok. Ngomong apa? Rentenir. Keceplosan, Nyai. Lu denger ya, jangan pernah lu bilang ayah sama laki ayah rentenir, walaupun entuk kenyataannya. Udah, pergi, tagihin utang ke warga. Siap, Nyai. Ganti dong bang anak buah yang bener, jangan kayak begitu. Iya, bang juga nggak tahu. Udah ah, ayah mau keliling warga dulu nih. Siapa tahu ada warga yang miskin, yang susah. Saya pinjemin duit. Iya Nap. Abang sekalian mau pamit sama kenil-kenil abang mau ke kota. Mau jual-jual barang hasil sitaan warga. Duitnya kasih aye. Jangan kita sendiri. Awas aja lu. Punya bini mata duitan. Iya. Oh iya, nanti kan kita pulangnya ke rumah masing-masing. Karena kan latihan silat kita udah selesai. Tapi inget ya, jangan sampai putus tali silaturahminya. Ya, lu berdua mah enak masih punya rumah. Lah ayah mau pulang kemana? Dari berapa tahun lalu rumah ayah disita sama tuan tanah. Udah biasa tuan tanah begitu sama kita-kita. Sampai sekarang ya, ayah masih sakit hati. Lihat aja tuh tuan tanah, ayah rampok dia. Biar dia ngerasain tuh kehilangan harta benda kayak kita. Tenang dulu. Jangan ngerampok dong, masa ngerampok? Kenapa? Dosa. No, tuan tanah, emang kagak lebih dosa jolim sama rakyat kayak kita. Jadi rentenir, ujung-ujungin ya, harta benda kita yang disita. Lu kalau mau ngerampok, mesti nyari. Ayah apa betul tuh, saban minggu tuh si tuan tanah pergi ke kota, ngejual hasil rampasan dia. Pasti lebih lewat hutan perginya. Dia sendirian. Sama polisi. Yaudah yuk kita beraksi. Eh Jampang, lu bantuin gue kagak? Aduh, percuma dah gue punya pengawal kayak begini. Ah, main ninggal-ninggalin aja. Hah? Oh, binatang buas. Muka lo kenapa lo ditutupin, ah? Malu, jerawatan muka lo. Sana mulu. Sana, sekarang. Gue sama gue. Ya iyalah kan lo sendiri. Jangan, Bang. Ini isinya bekal, Bang, dari istri ayah. Udah serahin cepetan. Aduh, gimana ya? Lu mau nyerahin harta atau nyawa? Oh, bercanda lo, gue tebas lo. Serahin harta. Abang nggak takut apa, Bang? Isinya ada bom. Ah, gue gak takut sama bom. Aduh, nggak bisa dibohongin, nggak seru nih. Aduh, kepalak lagi deh. Apa gara-gara baju gua merah putih dikira anak SD? Banyak juga hasil rampasan kita. Tapi inget ya, perhiasan yang ada dalam situ bukan buat kita. Ayah ini nolong lu, bukan buat kita pribadi, buat nolong orang banyak. Iye, ayah kan cuma bahas dendam sama tuan tanah yang udah ngerampok. Lari lu, semakin hari semakin cepat aja Umi. Nggak sia-sia suka gadoin belalang lu. Aduh. Kita kenalan dulu. Boleh. Netizen. Makan mie bareng Bang Tohir. Jangan. Kenalin aku Umi, cewek cantik stok terakhir. Stok terakhir? Stok terakhir. Di gudang udah kagak ada. Nggak ada. Lu mending gua nggak beli. Stok terakhir begini. Gimana kalau hari ini kita main yang zaman now? Petak umpet. Petak umpet zaman now dari mana lu? Tapi bu, gua nggak mau main-main petak umpet sama lu. Anak apa sih? Sini, sini, sini. Ya kemarin gue jaga, lu ngumpet, gue cariin kagak ada, lu balik. Cuma tahu. Lah gue punya rumah, emang lu tinggal depan toko. Gue pulang. Gimana lu? Gini aja kita panggil Dapa aja. Dapa. Dapa kan mainannya banyak dia. Rumah dia. Panggil. Iya. Dapa! Nah. Kita main nih, kita main. Main-main kan lo? Apaan sih, Mi? Apa sih? Lu lama banget dipanggil, lama banget lu keluarnya. Ayah lagi nonton bola. Di, mana ada jam segini bola? Ya kagak ada bola, ayah gantungin terus ayah tontonin. Ayah lagi kagak boleh main sama babe ayah. Ya kenapa sih? Kenapa? Nilai rapot ayah merah semua. Ih, nilai rapot tuh merah semua. Masuk angin tuh nilai. Gue jelek. Nilai lu jelek. Nilai lu gimana? Ada merahnya nggak? Gak ada. Nggak ada merahnya? Nggak ada kemajuan. Ini nih. Yaudah, gue ada ide. Gimana? Kita Baca buku, pura-pura belajar. Nanti kalau babe gue datang, kita bilangnya belajar. Padahal kita... Kita main.